Welcome to episode 24, A Yid in the West and Monticello. As you know, probably some of you saw this beautiful brochure from Monticello. I'm here now in Monticello. I reached out to them. I said, let's do something together. I want to interview the pioneers of Monticello. As you all know, A Yid in the West is all about promoting people to move out. And I'm sure you remember the episode where we explained the three types of people. And there's the ones that want to stay a little closer by, play it a little safe, and there's benefits to that. And then there's ones that are ready to go all out, and there's benefits to that as well. So I reached out to Monticello, to the yeshiv that's there a whole year round, and I got in touch with the Yankel Mandelvich. And just so you know, I really respect him, true pioneer, and he has a chemra that he does not go on camera. So you won't see him, but we'll have a beautiful interview together with other exciting people. Let's hop right in to the car and go visit them. שלום עליכם, רבי יענקל, ס'איז א כבוד צו זיין דא מיט דיך אין איין קאר, און אונז גיימיר פארן צו אונזער נעקסטע location, און דערווייל גייען אונז כאפן א שמועס אביסל וויאזוי די גאנצע השתלשלות איז און וואס איז דיין מעשה, so לאמיר ערשט הערן פון וואו קומט א איד פאר דו האסט געוואוינט אין מאנטיסעלא? איך קום originally פון בארא פארק, געבוירן געווארן דארטן, אויפגעוואקסן דארטן, זייער גוטע זכרונות פון דארטן, איך האב חתונה געהאט קיין מאנסי, און מען האט זיך אריינגעזעצט אין כולל, און ווען די משפחה האט געוואקסן, פארשטייט זיך האט מען געגאנגען אביסל זוכן זייטיגע פרנסה, איך האב געלערנט פריוואט מיט בחורים, איך האב געטון אביסל שרייב ארבעט פאר מענטשן, און מען זאגט מען האט געטרייט צו ענדיגן די חודש. יעדער וועט געדענקן אז פאר אפאר יאר צוריק איז געווען א opportunity צו באקומען Section 8 אין מאנטיסעלא, און אזוי ווי יעדער איינער האב איך מיך דעמאלטס איינגעשריבן, איך בין א כולל אינגערמאן, איך האב מיך איינגעשריבן צו באקומען Section 8 דא, און איך בין געווארן approved, און ס'איז אנגעקומען דער טאג, מען האט געמופט, מען האט געמופט אויף מאנטיסעלא, but plan איז בכלל נישט געווען זיך צו ציען קיין מאנטיסעלא, זיך צו באזעצן דארטן, plan איז געווען מען גייט זיין דא פאר א שטיקל צייט, און נאכדעם וועט מען טרענספערן די Section 8 צוריק קיין מאנסי. אה, so לאמיר מאכן א stop דא פאר א second. So דו זאגסט אז האסט געוואלט גיין צו א פלאץ פאר א שטיק צייט און נאכדעם צוריק קומען, correct? So יעדער הערט אז מען מעג גיין צו א פלאץ פאר א שטיק צייט און צוריק קומען אויב ס'ארבעט זיך נישט אויס. Correct. Okay, continue. מיין ווייב האט אפילו געהאלטן איר דזשאב, זי איז געווען א teacher אין מאנסי, זי האט אפילו געהאלטן איר דזשאב, און זי פלעגט טרעוולען יעדן טאג, זיי האבן זיך ארויסגעצויגן קיין מאנטיסעלא, זי פלעגט טרעוולען יעדן טאג פון מאנטיסעלא קיין מאנסי. דאס הייסט אזוי, ביסט געווען אזוי פארזיכערט אז דו גייסט צוריק מופן? יא, אזוי פארזיכערט אז מען גייט צוריק מופן, איך האב בכלל נישט געטראכט אין די direction פון בלייבן דא וואוינען. Wow. אונז האבן זיך ארויסגעצויגן אהער זומער תשע"ט, דאס איז זעקס יאר צוריק. ס'איז אונטערגעקומען ווינטער תש"פ, יעדער גייט געדענקן, ס'איז אונטערגעקומען קאוויד. און ס'האט זייער זייער שטארק affected די מענטשן וואס וואוינען אין די גרויסע שטעט, מ'איז געבליבן מיט קינדער אינדערהיים, מ'האט נישט געהאט וואו צו שיקן די קינדער, מ'איז געזעצן א גאנצן טאג אינדערהיים, יעדער האט געדענקט ס'איז געווען זייער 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 א שווערע תקופה פאר יעדעם איינעם. ברוך השם האט די אייבערשטער געהאלפן, דא אין מאנטיסעלא זענען זאכן געווען סאך גרינגער, ס'איז אינדרויסן פון שטאט, און די מוסד איז געווען אויף אסאך א קלענערע פארנעם, האט מען געקענט יא האלטן אפן די מוסדות אויף א מער רואיגערע פארנעם. און דעמאלטס האב איך אנגעפאנגען טראכטן, וואס האב איך באמת, וואס האב איך פארלוירן אין מאנסי, פארוואס גיי איך דארטן צוריק מופן, how about איך בלייב דא וואוינען. און פארשטייט זיך דאס איז געווען נאר א מחשבה, און פון א מחשבה האט מען אנגעפאנגען אריינגיין לידי מעשה, און מען האט זיך אנגעפאנגען אומקוקען אויף הייזער, און נישט נאר איך, ס'איז געווען א ריזיגע עולם וואס האט צוזאמען אנגעפאנגען קוקן אויף הייזער. So, פאר דו גייסט ווייטער, לאמיר ארויסברענגען נאך א שטארקע נקודה וואס דו זאגסט יעצט, אז די גאנצע זאך, די גאנצע חשק איז נאר געשען נאכדעם וואס האסט actually געווען דארטן. So קען מען זאגן אז ס'איז דא א חילוק פון ווען א מענטש איז אין איין פלאץ און ער קוקט אויף א געוויסע ישוב, צו ווען ער איז actually דארט למעשה. Because דאס איז ממש דיין מעשה וואס דו זאגסט מיך יעצט. אויב וואלסט נישט געווען דארט actually געוואוינט, לכאורה. ס'וואלט מיך קיינמאל נישט איינגעפאלן צו בלייבן וואוינען אין מאנטיסעלא מיין ווילדסטע חלום. כ'מיין כ'בין אלע יארן געווען אין country, איך בין ארויפגעקומען, גראדע בין איך געווען דא ממש אין די area פון מאנטיסעלא, but נישט גע'חלומ'ט איך גיי דא וואוינען אמאל, נאר ווייל כ'האב דא געוואוינט און כ'האב געזען די געשמאקייט, די רואיגקייט, די הרחבת הדעת אין אזעלכע שווערע מינוטן, ווען מענטשן זענען געזעצן אינדערהיים מיט די קינדער, און ממש מיין משפחה ארום מיך, יעדער איינער געזאגט, ווי מען זאגט, דו ווייסט נישט וואס טוט זיך אין שטאט, דאס איז געווען די שמועס. דאס האט מיר געמאכט טראכטן פון בלייבן דא וואוינען, עס איז נישט נאר געווען מיך, עס איז געווען נאך אסאך יונגעלייט וואס זענען דעמאלטס געהאט געקומען פאר Section 8 און זיי האבן אלע מחליט געווען, וואס האב איך דא פארלוירן? Wow wow. און נאך א שטארקע זאך וואס איך וויל ארויסברענגען, אז דו זאגסט אז דו ביסט געקומען פון מאנסי. יא. מיינענדיג צו זאגן אז אין יענע צייט פון קאוויד, איך האב גארנישט מיט מאנסי בעצם. But זאגסט אז אין COVID איז דא דא געווען אסאך בעסער וויבאלד ס'איז דא I guess I guess ס'איז דא א גרעסערע הרחבה ווי אין מאנסי. 100%. איז אין מאנסי געווען די זעלבע אישוס מיט COVID ווייל ווען א מענטש שיקט אין א גרויסע מוסד א systemized מוסדות איז דא א גרויסע מוסד ביי COVID האט נישט געקענט האט נישט געקענט בלייבן אפן ס'איז געווען inspectors ס'איז געווען אנדערע זאכן ווער ס'געדענקט אין מאנסי איז דעמאלטס געווען א תקופה די בתי מדרשים זענען געווען פארמאכט דא היות ס'איז געווען מער מיט א רואיגקייט האבן די בתי מדרשים יא געקענט זיין אפן, און אזוי ווייטער אין יעדע aspect פון די לעבן האט מען געפילט די חילוק און דאס האט מיר געמאכט טראכטן איך בלייב דא וואוינען. Wow wow דאס איז מורא'דיגע שטארקע נקודות פאר די צוהערערס. Okay so ברוך השם אונז האבן אנגעקומען דא צו די תלמוד תורה, אונז גייען זעהן די קינדער ארויסקומען, דארט זענען די buses. So רבי יענקל לאמיר הערן אביסל וועגן די תלמוד תורה, איך ווייס דאך ס'איז נישט גרינג אנצופאנגען א זאך, ווי סאך קינדער האט זיך עס אנגעפאנגען מיט די תלמוד תורה, ווי לאנג צוריק? די חדר האט זיך געגרינדעט פאר בערך 5 יאר צוריק מיט נײַן קינדער, הערט גוט, נײַן קינדער, מען האט געעפנט דעמאלטס א nursery, מען האט נישט געהאט ווי צו שיקן די קינדער, מען האט געדארפט אריינשפרינגען עפענען אליין, קיינער וואס האט נישט געעפנט, קיינער וואס האט נישט וואס האט געעפנט די מוסד איז נישט געווען קיין גרויסע עסקן, מנהל, experience אין חינוך, ס'איז געווען עלטערן וואס האבן געדארפט האבן ווי צו שיקן, מען איז אריינגעשפרינגען, און ברוך השם היינטיגע צייטן איז דא אין די תלמוד תורה איבער 100 קינדער, און ס'האלט שוין ביי כיתה ה', ס'מיינט א קומענדיגע יאר, דאס איז חודש אלול, גייט זיין אם ירצה השם שוין כיתה ו', מ'רוקט זיך ארויף יעדע יאר מיט איין קלאס, און אזוי אויכעט אויב זאל זיך מאכן אז מ'דארף עפענען דריי פיר קלאסן אויפאמאל, גייט מען דאס אם ירצה השם אויכעט קענען accommodate ן. Unbelievable, unbelievable. יעצט איך בין זיכער א נייע מוסד קומט מיט שוועריקייטן, בין זיכער דו האסט אסאך צו זאגן וועגן דעם, but כ'מיין מ'קען זאגן מענטשן וואס האלטן you know מיט איין mindset פון לאמיר טון און בויען, זעט מען אסאך סייעתא דשמיא אזוי און זאכן פאלן אין פלאץ eventually, אוודאי ס'איז דא ups and downs, but אז מ'וויל עכט קען מען עס מאכן ארבעטן, כ'מיין tell me if I'm right. 100%. יא. מ'קען זיך אסאך לערנען פון דא אויך, די פלאץ האט זיך נישט אנגעפאנגען מיט עסקנים וואס האבן מחליט געווען מ'גייט דא האבן א ישיבה פאר כלל ישראל, מ'גייט דא מאכן א ישוב, ווייל מ'דארף ביליגע דירות, ס'האט זיך אנגעפאנגען מיט אפאר יונגעלייט וואס האבן ארויפגעמופט דא, פארשטייט זיך אונז זעמער אלע אידן, אונז דארף מיר האבן אידישע געברויכן, מ'דארף האבן וואו צו מחנך זיין די קינדער, מ'דארף האבן בתי מדרשים, און פון דעם איז ברוך השם אלעס געווארן. Wow wow so wow געב א קוק א גאנצע חדר דא אפשר פאר א סעקונדע געב לאמיר ווייזן די בילדינג לאמיר געבן א peek דא דאס איז די בילדינג און דארט זענען די buses אה זיסע הייליגע פענעמער. So דא קומט מען אן צו די נייע הייזער וואס אונז בויען דא, אזוי ווי יעדער קען זען די sign, אונז גייען זיך טרעפן מיט די היימישע real estate agent וואס גייט אונז ווייזן א actual הויז. שלום עליכם. עליכם שלום, חיים יואל כהן, איך טו דא אין מאנטיסעלא שוין א לאנגע צייט, so לאמיר explain what's going on, דא איז די נייע הייזער וואס ווערט יעצט געבויט, די developer הייסט אשר יונה שטיינמעץ פון אינקרעדיבילד, ער איז known פאר בויען quality products, ער האט שוין געבויט א גאס דא אין מאנטיסעלא אויף טעלמא Drive, מ'קען עס גיין זען, ס'איז ready הייזער, מענטשן וואוינען שוין דארטן, קינדער שפילן דארטן ארום, happy, אלעס איז מ'זאגט, אלעס קלאפט, די פרויען זענען צופרידן, דא האסטו יעצט הייזער וואס ער בויט, ס'האט צוויי מיני הייזער, single family homes, די צוויי וואס איז ready to move in, basically נאר די touch-ups, ער גייט מאכן געהעריג די grading און פון מאכן א געהעריגע driveway פאר יעדער זאל האבן צו פארקן די קאר, so דאס איז צוויי single family homes, לאמיר אריינגיין דער. לאמיר אריינגיין. און שיינע tile floors, טירן, געהעריגע טירן, shaker doors הייסט דאס, נישט קיין ווידער קלאץ, איז נישט קיין hollow door, closet, ready, נישט מ'דארף אריינלייגן אלעס, finished, צוויי double closets, אזוי געזאגט דא, פיין, Beautiful. געב א קוק אויפן דאך, האסט א spot איבעראל, הויכע זאכן, שיינע size דאך, shaker doors, tiled floors, ס'איז דא א dining room, געב א קוק. גרויסע size dining room, definitely 16 by 26, beautiful, דו האסט א ניגון קענסטו מיט אנהייבן דא זען וואס ס'ארבעט גוט, יא, די echo, די echo. וואס האסטו נישט, דו האסט קיין שכנים וואס גייען אריינהאקן, האסט א private הויז וואס דו זינגסט, איז זאגט ער צווישן צווישן, בלייב דא, גרויסע שיינע פענסטער אלע זייטן לעכטיג, די פענסטער איז נישט קיין cheap plastic זאך, געהעריגע wood דאס, גרויסע שיינע פענסטער, און דארט האסטו גרויסע closet אויף בערל, און נאך Beautiful. מיט games און toys. Beautiful. Okay, דאס איז דאס, דאס איז איבעראל, שיינע הויכע דאך, fully beautiful, עקסטערע sink אינדרויסן, ס'איז געווען א וואשן הענט און לסדיים. Counter tops איז זייער גוטע quality, ווען מ'גייט קיטשן עפנט זיך אויף. So, שכוח ר' חיים יואל פארן ארומווייזן. יא שוין פארן קומען. יעצט לאמיר הערן אביסל וואס דו האסט צו זאגן וועגן די נושא אז מענטשן זאלן זיך אויפהייבן און ארויסמופן. Okay, so אויפהייבן דארף מען עכט נישט זאגן צו סאך. Anybody וואס וואוינט אין ברוקלין אין די city ווייסט אז ס'איז זייער זייער שווער financially. די סטרעס, אלע aspects איז מ'זאגט ביסטו דארטן צוקוועטשט, ברוחניות בגשמיות. דא האסטו א זאך ווען איינער איז ready צו מאכן א move, דו קענסט קויפן א הויז וואס איז affordable, unlike anywhere else, און באקומסט א product וואס באקומסט נישט אין ערגעץ. באקומסט דיר א private הויז, שטילע רואיגע געסלעך, ס'איז basically אזוי ביסט אין country א גאנץ יאר, האסט נישט די הו הא וואס דו האסט א גאנץ יאר אין country, און האסט די רואיגקייט, און דו האסט צוגעשטעלט אלעס וואס מ'דארף האבן פאר אידיש infrastructure האסטו דא. דארטן by the way בויט זיך נאך פינף נייע הייזער, צוויי דערפון זענען שוין פארקויפט, גרויסע. ריזיגע באלעבאטישע הייזער פאר מענטשן וואס האלט שוין די next level, וויל שוין קויפן זיין נישט א starter home, to settle in for life, ביז משיח קומט. מענטשן אפילו וואס קענען afford ן וואס מער נאך אלץ ווילן זיי ארויסקומען צו מאנטיסעלא. That's correct, אפילו א מענטש קען afford ן, און כל שכן וכל שכן אזויפיל מענטשן וואס אין city, זיי האבן יעצט א two bedroom, three bedroom, זיי דארפן move ן, זיי האבן פיר פינף קינדער, זיי האבן נישט קיין פלאץ, they need to move, they need space, דא האסטו עס, האסט א הויז, פינף bedrooms, צוויי שטאק, plus א basement וואו דו קענסט דיך eventually אויסשפרייטן, און לייגן נאך bedrooms צו פאר געסט, און מ'זאגט ביסט good to go. רבי חיים יואל מעג פרעגן וואס what this house such a house is going for? מען דארף אריין call ן אפיס געבן פונקטליכע details, but מען רעדט פון ווייניגער ווי 700,000 דאלער, און מען רעדט פון א הויז וואס גייט זיין fully ready to move in, painted, scraped, אלעס ready, פסח kitchen installed, laundry room installed, גארנישט אויסגעלאזט, מען דארף גארנישט, א מענטש קומט אריין דארף ברענגען זיין window shades מיט זיינע קליידער, that's all he needs. Beautiful. Perfect. Okay, איז לאמיר ווייטער ממשיך זיין אונזער שמועס ר' יענקל. וואס וואלסטו געזאגט? כ'בין נייגעריג צו הערן וואס איז דיין מיינונג זייענדיג איינער פון די נחשונים דא ארויסצו move ן צו איינע פון די נייע אידישע ישובים. וואס איז די נקודה פארוואס מענטשן טוען עס נישט? וואס פארוואס האלטן זיי זיך צוריק? וואס איז וואס וואלסטו וואס וואלסטו געזאגט? ס'איז א שווערע קשיא, איך אסאך מאל, ס'איז מיר שווער אפילו צו פארשטיין, איך האב הנאה דא, און ס'איז affordable, ס'איז זייער זייער א געשמאקע lifestyle, הרחבת הדעת, ס'איז מיר שווער צו פארשטיין פארוואס נישט יעדער איינער קומט אהער, but אויבן אויף, ס'איז זייער שווער פאר מענטשן change. זייער שווער פאר מענטשן אוועקצוגיין פון די פלאץ וואו מ'איז אויפגעוואקסן, די קהילה פון וואו מ'קומט, די די ישוב פון וואו מ'קומט, די שטאט פון וואו מ'קומט, און בכלל מענטשן האבן מורא פון א נייע פלאץ, מ'ווייסט נישט ס'גייט זיך יא אויסארבעטן, נישט אויסארבעטן, הגם איך האב פריער געזאגט אז איך בין נישט אהערגעקומען על מנת להשתקע, איך האב אויך נישט געוואוסט אז איך גיי דא בלייבן וואוינען. און מיין שם מצד הגבר, דער באשעפער האט געמאכט אז ס'זאל אונטערקומען די גאנצע זאך פון COVID, און פאר מיך איז עס געווען א ישועה, איך בין דא געבליבן און היינט האב איך מורא'דיג הנאה. ס'קען זיין א זאך פאר אנדערע מענטשן, קענסט עס אויס try ען, ס'שאדט נישט צו פרובירן. אבער לכאורה, אויב מ'דארף ענטפערן פארוואס ס'איז אזוי שווער פאר מענטשן, לכאורה וואלט געווען די תירוץ, ס'איז א נייע פלאץ, ס'איז זייער שווער פאר מענטשן די change זיך אוועקצוציען פון די משפחה, פון אנדערע, פון די ישוב, פון די פלאץ, די חסידות, די קהילה ווי מ'איז אויפגעוואקסן. אביסל אריין גיין טיפער אין וואס דו האסט געזאגט. סאו דו האסט אנגעפאנגען צו זאגן, די ערשטע זאך איז געווען אז ס'איז זייער שווער פאר מענטשן די change. So לאמיר ארויסברענגען די נקודה, כאטש אפילו פאר אסאך פון זיי, יו נאו, לאמיר זאגן, they're not managing. Right now, they're not managing דארטן ווי זיי זענען. נאך אלץ, א מענטש איז גרייט צו זיין בעסער מיט די פראבלעמען, אבער ער קען שוין די פראבלעמען, ער ווייסט, basically ער ווייסט זיינע misery, ווי gambling אויף א נייע זאך. דאס איז סתם א נקודה וואס וואס basically דאס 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 איז די זאך וועגן change. און וואס נאך דו ברענגסט ארויס וועגן צו די זאך גייט זיך אויסארבעטן, it's a fair you know זאך, אז ווער זאגט ס'גייט זיך אויסארבעטן, איך מיין מ'קען זאגן אויף, I mean די אמת איז, ס'דא מענטשן וואס ווייסן טאקע נישט, זיי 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 רעדן וועגן מאנטיסעלא אדער וועגן any אנדערע issue but זיי האבן אליינס קיינמאל נישט אפילו געזען. That's that's a little sad thing וואס איך האלט מיט, וואס מענטשן רעדן זאגן מיינונגען but זיי האבן קיינמאל נישט געזען די זאך. But איך מיין מ'קען זאגן אויב א מענטש קומט און ער זעט די פלאץ פאר זיך אליין זעט ער אז ס'איז ס'איז שוין ס'איז מער אוועקגעשטעלט ווי ער מיינט. 100%. איינע פון די גרעסטע שוועריקייטן איז ווען א מענטש ציט זיך ארויס צו א נייע פלאץ, ער ווייסט נישט אין וואס ער גייט אריין, ער ווייסט נישט די בתי מדרשים, די קהילה, די type of community, ס'איז יא געמאכט פאר אים, ס'איז נישט געמאכט פאר אים, די מוסדות. יעצט קען מען זאגן, איך בין זיכער אז ס'דא אסאך opportunities וואס, לאמיר זאגן מצד jobs אדער מצד מוסדות און וואס, איך בין זיכער ס'האט ס'איז געווארן אסאך בעסער פון ווען מ'איז געקומען, but is it fair to say אז אסאך opportunities האבן געקומען איינמאל דו האסט שוין געווען דא און איינמאל מען האט די קהילה וואס מענטשן וואס ווילן מאכן די פלאץ ארבעטן זעט מען א סייעתא דשמיא זאכן פאלן אין פלאץ נאך בעסער ווי ווען נאך פאר מען איז געקומען אדער מען איז דארטן יו נאו ווי מען וואוינט צו ס'איז בארא פארק וויליאמסבורג מאנסי און מען טראכט וויאזוי וויאזוי גייט מען זיך עצה געבן מיט יענץ וויאזוי גייט מען מען גייט א טאנץ אריין און מען איז דארטן זעט מען א סייעתא דשמיא און זאכן פאלן אין פלאץ און opportunities just come up. 100%, איך אליין וואלט מיך נישט געקענט פארשטעלן פארשטעלן אז 6 יאר צוריק ווען כ'האב אהער גע move ט אז ס'גייט דא זיין מוסדות און גוטע מוסדות אוועקגעשטעלט top notch מלמדים. די גאנצע הנהלה, די מיידל school, principals, אלעס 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 אוועקגעשטעלט אויף די שענסטע און בעסטע אופן וואס קען זיין. נאר ס'איז געווען די רצון פון די אינגעלייט דא וואס האבן געוואוינט צוזאמען און מ'האט געוואוסט אז דאס איז וואס מ'דארף טון, און דאס איז וואס drive ט א גאנצע צייט. די זעלבע זאך מיט פרנסה געלעגנהייטן. רוב אינגעלייט זענען אהערגעקומען האבן זיי געטראכט אה כ'וועל טון דאס, און ס'איז אונטערגעקומען סאך בעסערע פרנסה געלעגנהייטן. ס'איז דא דא אינגעלייט וואס זענען אין די construction industry, די management industry, איך ווייס נישט אויב די אינגעלייט האבן אפילו איינמאל געטראכט אז זיי גייען זיין אין די industry. אינגעלייט זענען אין די food industry, אין service, און דאס ס'געבט מורא'דיגע מורא'דיגע opportunities, טאקע דאס איז part פון די unique זאך פון מאנטיסעלא, ס'איז דא אזוי סאך אידן דא זומער, און מ'דארף האבן services א גאנץ יאר, אבער איך גלייב נישט אז ס'איז דא איין יונגערמאן וואס האט projected פון פריער אין וואס ער גייט אריין און ווי ער גייט אנקומען. Wow, מורא'דיג, מורא'דיגע שטארקע נקודה. שכוח ר' יענקל, it was really a pleasure, און די אייבערשטער זאל העלפן זאלסט זען סייעתא דשמיא אין אלע דיינע עבודת הקודש, אמן. און קענען העלפן אסאך אידן אמן. ארויסמופן און האבן די הרחבת הדעת זיי זאלן קענען הנאה האבן. אמן, יא, איך טראכט אסאך מאל זומער, די עולם האט דאך אזוי הנאה, עס קומט א א פרייטאג אינדערפרי, מען זעט די מענטשן וואס ארבעטן א גאנצע וואך על המחיה ועל הכלכלה, מען איז אין country, מען איז רואיג, די קאפ איז קלאר, און איך טראכט קוק אן, די מענטשן האבן יעצט וואס אונז האבן דא א גאנץ יאר, אונז האבן אויך די גוטע לופט, מיט די געשמאקע אטמאספער, מיט די הרחבת הדעת, און זיי ברוך השם זיי האבן הנאה פון דאס אונז האבן הנאה א גאנץ יאר. Beautiful.